Allah'la güreştirin. Hiç korkma. Bir gün bir aslan anam 5 metre. Yok. 3. 2. Aslan bana bakıyor, ben aslan. Aslan bana bakıyor, ben aslan bakıyorum. Tam bıçağı çektim. Tam böyle. Nedim? Bak İlmi, benim adım Nedim. Öğretmen sordu bilmem dedim. Aman bu dünyaya ne diyeyim? Böyle gelmiş böyle giderim işte. Benim adım İlmi. Ben dedim, ne dedim bilmem dedim. Sen zaten hiçbir şey bilmem dedin. Bilmem mi dedim? İlmi. He. Gel buraya. İlmi. He. Bana iyi bak. Bakayım. Baktın mı? Baktım. Peki söyle bakayım bana. Biz buraya niye geldik? Biz buraya niye geldik? Heh, Bir düşüneyim. söyle. Oynamaya geldik. Bu kim? Ne yapıyormuş burada? Elinde sopa var. İlmi, bize ne yapıyorsunuz diye soruyor. Ne yapıyoruz biz burada? Biz burada geziyorduk. Piknik yapıyoruz, piknik. Piknik yapıyoruz. He? Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Bir de utanmadan yalan mı söylüyorsun? Daha ne kadar ayıp. Ana ufaklığa bak. Elindeki düzler ne? Ben de sordum. Piknik. Bunlar balta. Ne yapıyorsunuz bunlar? Evet, tırnaklarımızı Ağaç kesiyoruz. kesiyoruz. Ne? Ağaç kesiyoruz. Siz ağaç kesmenin suç olduğunu bilmiyorsunuz mu? Biliyoruz. Onun için zaten gizli gizli kesiyoruz ya. Vallahi atarım sizi içeri. Anam. İlmi. Babam sizi ağzına atarsa görürsünüz. Nedim, ne yapacağız, Nedim? Babam sizi. Gidip ne yapacağız? Ufaklığa bak. Boyundan büyük işlere karışma sen. Peki sen neden boyundan büyük ağaçları kesiyorsunuz bakalım söyleyin ha? Bekçi kal. Perilerin olduğuna inanmıyordum. Gerçekten filler mi var? Evet, gerçekten. Gerçekten. O zaman bana yardım eder misin? Hop bir balta, iki balta. Hop bir balta, üç balta. İlmi. İyi kes, iyi kes. Ana! Bekçi kardeş. Bak ben kuşları çok seviyorum. Kuşları biliyor musun kuşları? Gel bak. Bak. Bekçi kardeş bak orada kuşlar var bak. Çok güzel kuş. Bekçi kardeş bak orada bak. Orada kuşlar çok güzel oynuyor. Ne güzel bak. Tut. Bir daha bu ormanda dolaşmayacağız, tamam ki. Çöz hadi çöz. Bir daha keseceğiniz mi? Yok. Ya işte böyle. Bekçi kardeş, ne olur çözer misin bizi bağladığın gibi? Kötülük eden kötülük. Ben buldum. Kimin bağladığını buldum. Gel kızım gel. Ufaklık, bizi çözer misin? Hadi çöz. Elma şekeri vereceğim sana. Elma şekeri vereceğim sana, elma şekeri. İlmi. Çöz bizi. Benim bir kere elma şekeri var be. İlmi. Bu arada size kim bağlanmışsa çok uyanmış. Ne yapacaksınız peki? Efendim Hadi gel. Hadi gidelim o zaman. İlmi. Kurtardık. dikeceğim. Ben 5 tane dikeceğim. 5 tane. Yaşasın. Ben 5 tane dikeceğim.